المؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: وجاء شخص إلى سيد الشيخ عبد العزيز الديريني رحمه الله تعالى فقال له: إني منكر على فلان. فقال له: لماذا؟ فقال له: يدعي أنه القطب. فقال له: يحتمل أنه يريد قطب أصحابه فقط، فلا إنكار في ذلك. Telah datang seorang laki-laki ke rumah dan terdapat lawan Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullahu ta'ala. Maka ia berkata bagi Syekh Abdul Aziz, ulun sangat memusuhi lawan seseorang nang itu. Ujar Syekh Abdul Aziz, kenapa jadi memusuhi? Karena orang itu mengaku disaksikan orang banyak bahwa dirinya kutub. Ini nang kada cocok lawan ulun, mengaku jadi kutub. Bagaimana Syekh Abdul Aziz nang ditulis Tuhan bakal mati beriman. Kita sudah maklum cirinya orang mati beriman, tidak melihat hatinya akan aib orang lain, sehingga dia baik sangka kepada semua orang yang lain dari nafsunya. Selama masih ada buruk sangka ke orang lain, itu cirinya su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Ini seseorang wani datang ke rumah Tuan Guru Abdul Aziz Diraini. Guru, ulun guru wae memusuhi si anu itu. Ujar guru, apa sebabnya? Karena orang itu mengaku dirinya kutub. Maka jawab Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini, itu maksudnya dia adalah kutub oleh murid-muridnya. Karena arti kutub itu adalah sayyidul qaum, pemimpin golongan. Jadi kutub itu pemimpin golongan. Ya kadi karatun tuna siapa nang jadi tatuhanya masalah agama, baik ilmunya maupun ibadatnya, siapa nang maju memimpin ibadah, memimpin ilmu di keraton situ. Nah, ngarannya orang itu kutub di Karatun Haja.
Ada pulang kutub sikung di Pasayangan, ada pulang di Pakauman, ada pulang di Karangan Putih. Itu maksudnya Ujasidin inya itu jadi orang tua di bubuhan muridnya. Nah, lamun muridnya itu di bawah inya, menuha akan lawan inya, jadi bujur aja pendernya nang unda itu kutub. Nah itu. Nah jadi orang nang datang tadi karena hatinya jua belum lagi salamat, maka sampai wani berucap di hadapan Tuan Guru bahwa ulun memusuhi si anu itu. Padahal yang dimusuhnya itu bujur pada perkataannya. Cuma karena si nang memusuhi ini hatinya rigat, maka nang penting lawan kita ini nang cagar bulik ke hadrat Tuhan ini selamat, yaitu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Harta benda, anak buah tidak ada manfaatnya di hari kiamat. Yang bermanfaat adalah orang yang mendatangi hadrat Allah membawa hati yang bersih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda, al-mu'minu mir'atun lil mu'mini. Orang beriman menjadi cermin bagi sesamanya. Jadi kita misalkan ulun lawan guru usuk misalnya. Apabila ulun melihat di badan guru usuk itu bagus samunyaannya. Nah, guru usuk melihat pulang di badan ulun bagus samunyaannya, baik luar maupun batin, maka menunjukkan bahwa guru usuk sudah selamat hati. Ulun pang selamat jua hati. Apabila ulun melihat ada sedikit saja di awak guru usuk itu nang kada bagus, menunjukkan ulun nang kada bagus. Atau guru usuk melihat di awak ulun sedikit nang kada bagus, menunjukkan guru usuknya nang kada bagus. Berdasarkan dalil hadis Nabi nang tadi, guru usuk cermin bagi ulun. Jadi ulun kalau menghadap guru usuk itu cermin. Apabila ulun lihat di cermin itu hirang, sedikit aja hirang, berarti nang hirang itu muha ulun sedikit nampak di cermin. Nah itu. Jadi Nabi itu menjelaskan bahwa kita sesama Islam adalah cermin. Apabila melihat lawan orang itu ada nang kada baik, menunjukkan kita nang kada baik. Bah macam apa? Apabila melihat nang kada baik di awak orang. Semalam ada sudah bacaan dalam kitab sini nomor 3, tajibut taubatu minhu fawran. Wajib segera bertaubat. Apabila kita melihat aib orang lain, wajib situ sini segera bertaubatnya. Nah, dan sebenarnya nang jahat di awak orang itu adalah di awak kita andapnya, karena orang itu hanya cermin.
Nah, demikian kalau guru usup melihat di awak ulun sedikit aja nang kada bagus, ulun caramin, guru usup nang bacaramin, berarti di muha guru usup tuh ada nang kada bagus. Buktinya sidin sendiri melihat dicaramin. Nah, apabila ulun menyangka bahwa guru usupnya nang kada bagus, guru usup pulang menyangka ulun nang kada bagus, maka itu ditolak oleh akal. Masa caramin nang rusak, nang hirang nang putih di caramin itu urang nang bacaramin, bukan caraminnya. Nah, jadi apabila kita melihat di badan orang Islam, baik di luar maupun di dalam, ada nang kada cocok lawan kita, berarti itu andaknya di diri kita, bukan di orang itu. Karena orang itu caramin banar aja. Nah, disitulah kita mau sudah memikirkan dan mau sudah menyangka-nyangka, apakah aku ini sudah berasih hati ataukah rijab. Apabila masih melihat aib orang lain, berarti masih belum selamat lagi hati. Nang dikhawatirkan kalau kada sampat hati ini bersih, masih melihat kekotoran orang, lalu mati, su'ul khotimah, kada beriman matinya. Nah, nang penting dulu di rumah tangga kita, satu persatu di rumah tangga kita, jangan ada melihat aib nang lain. Laki jangan melihat aib si bini, bini jangan melihat aib si laki. Apabila melihat aib nang bini melihat aib laki, menunjukkan hati si bini belum lagi selamat. Laki melihat aibnya si bini, menunjukkan lakinya hati belum selamat. Lagup mati, su'ul khotimah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Al-mu'minu mir'atun lil mu'minin. Apabila kita melihat aib orang, pasti kita lawan orang itu jahat sangka. Malahan bukan sangka lagi, yakin orang itu jahat, karena kita melihat kejahatannya. Padahal orang itu ceramin benar aja. Lamun kita percaya lawan hadis Nabi dan takutan mati kada beriman. Jadi alhamdulillah apabila hati kita kada melihat lagi aib orang, innalillah astaghfirullah apabila masih ada melihat aib orang. Waja'ah aydan syakhsun faqala lahu inni la a'taqidu fi fulanin fa innahu kafirun. Ada lagi seseorang telah datang kepada seorang guru. Ujar nang datang, guru, ulun kada percaya lawan si anu nang itu, karena si anu itu kafir. Ujar guru, wa ma badalaka min kufrih, ikam wani memadahkan orang itu kafir sehingga ikam kada percaya lawan inya, padahal inya seorang ulama. Kenapa jadi dipadahkan kafir? Faqala, ujar sinang memadahkan kafir, sami'tuhu yaqulu innal ikthara min dzikri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hijab. Nah, perkataannya inilah nang ulun wani memadahkan orang itu kafir walaupun orangnya jadi guru. Karena inya berucap di tengah umum bahwa memperbanyak
membaca solawat akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu menjadi hijab, ujarnya. Nah, kata-katanya inilah nang ulun menjadi kada percaya lagi. Artinya mendengar pender orang lalu kada percaya lagi. Gara-gara mendengar pender orang hatinya sarik. Nah, kita kadang-kadang bahkan rancak telah mendengar penderan orang sarik, melihat gawian orang marah. Nah itu sebab kita hati belum berasih. Ya hanya berasih hati kita, kada melihat lagi kata-kata dan telinga dan muntung orang nang kada kata-kata dan perbuatan orang nang kada baik kita kada melihat lagi karena mata kita sudah bersih. Contoh yang lebih jelas lagi, kalau bola sentar warnanya putih, setelah kita picek lalu menyala, nah, lalu cahaya yang keluar ke sana adalah putih karena bola sentarnya putih. Pahamkah? Nah, kalau bola senternya itu adalah hijau, lalu dipicik warna yang keluar ke sana hijau. Jelaskah? Jadi kalau mata kita bersih, mesti nang dilihatnya itu bagus. Kalau masih melihat nang kada bagus, berarti salahnya di mata kita. Itu banyak nafsu kita itu kada sampai berpikir ke sana, bahkan merasa kita nang bagus, orang itu nang jahat, kada sadar bahwa bola senter kita nang warnanya kada bagus, lalu tak ke sana jadi kada bagus juga, padahal di sana bagus saja. Dindingnya putih, kenapa warnanya hijau? Karena bola senter nang ditujukan ke sana warnanya hijau, bukan dindingnya nang hijau. Ini orang bepander kalau banyak membaca sholawat lawan Nabi hijab. Ini nang ulun kada percaya. Ini nang ulun memadahkan orang tu kafir. Lalu jawaban tuan guru nang bersih hatinya, nang kawa diikuti pelajarannya, nang tandanya guru itu mati membawa iman. Ujar sidin faqala lahu huwa qaulun sahih. Pander tandanya guru itu mati membawa iman. Ujar sidin faqala lahu huwa qaulun sahih. Pander orang itu sangat bujur. Al-iktaru min dzikrihi sallallahu alaihi wasallam. Bermula kalau kita memperbanyak menyebut salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijabun minasyaitan wa hijabun minan nar. Maksudnya pander orang itu apabila banyak sholawat lawan Nabi mendinding dari gangguan syaitan, mendinding daripada api neraka. Ada maksudan pahaman sinang memadahkan kafir. Maksudnya itu tadi jarnya apabila banyak salawat on Nabi mendinding hati daripada Allah. Mun kaya itu memaham lalu wani memadahkan orang kafir, padahal tak kata-kata itu maksudnya apabila banyak salawat on Nabi mendinding diri nang membaca dari gangguan syaitan dan mendinding dari neraka. Wa waqa'a mudhakaratun bihadratihi 'anis salafis salih fi nushihim fi tarbiyatil muridin. Faqala ba'dul mudhakirin lahu
fulanun ghairu musallikin. Faqala lahu li ayyi syai'in? Faqala lahu innahu la ya'muru muridahu wa la yanhahum wa la yu'allimuhum adabat tariqi. Telah terjadi mudzakarah di hadrat seseorang daripada orang-orang soleh yang dahulu kala. Masalahnya orang-orang soleh yang sebelum 400 tahun dari hijrah. Itu kalau salaf sebelum 400 tahun dari hijrah. Salaf bahasa Arabnya. Kalau khalaf itu nang sesudah 400 tahun. Jadi kisahnya dudukan di satu majelis. Nang dibicarakan di situ, nang dibaca di situ, masalahnya adalah orang-orang salafus saleh memberi nasihat kepada murid-muridnya di bidang pendidikan. Lalu ada seseorang yang duduk di majelis itu berkata, bermula guru anu itu bukannya murabbi dan mursyid, itu hanya mencari duit. Sampai ada wani berucap kayak itu penipu masyarakat. Maka ujar tuan guru nang mendengar pander ini di majelis tadi, kenapa ikam jadi wani memadahkan guru itu kada murabbi kada mursyid, memadahkan guru itu ketujuan dunia dan sebagainya. Kenapa? Ujarnya karena guru itu membiarkan murid-muridnya, kada pernah menyuruh muridnya kebaikan, kada pernah melarang muridnya kejahatan, bahkan tidak pernah melajari muridnya adab-adab di perjalanan menuju hadrat Allah. Nah, kalau orang itu bujur-bujur guru, niscaya muridnya disuruhnya nang bagus, ditangatinya nang jahat, dilajarinya tata tertib jalan menuju hadrat Allah. Ini kada. Maka ujar tuan guru lawan sinang baucap tadi, istaghfir min su'id dhanni. Sekarang juga ikam wajib taubat dari buruk sangka nang sampai tak ucapakan kalidah wani memadahkan orang itu kada murabbi kada mursyid, mencari dunia dan sebagainya. Ikam sekarang wajib taubat daripada sangka nang jahat, apalagi sampai takamuntung. Fa innal ummala minal masyayikhi yurabbuna bin nadhari. Nang sebenarnya guru nang sudah sempurna ma'rifatnya, dia memimpin akan muridnya hanya dengan pandangan matanya. Apabila gurunya memandang muridnya sekali pandangan sebelah mata, maka muridnya akan diberi Tuhan mati beriman sempurna, kada disiksa, kada dihancur dalam kubur, dimasukkan ke dalam murid. Mukammil. Waja'ahu aidan marratan syakhsun minal jami'il azhar
faqala lahu ma 'udtu a'taqidu fil 'alimil fulani abadan. Faqala lahu limadha? Faqala sami'tuhu yaqul ana a'lamu min jami'i ulama'i Misra al-ana bal a'lamu min jami'i man ala wajhil ardi minal ulama'i. Ada lagi seseorang datang kepada Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini. Rupanya Syekh Abdul Aziz ini banyak tamu-tamu nang datang ke rumah Sidin, nang katuju tamunya ini menyambat orang. Nah ini bahayanya biar kalau kita buka lawang tamu naikan, ada diantaranya kena sekung berdua nang katuju menguya aib orang di hadapan kita, maka kewajiban kita mencegah lidahnya itu daripada gibah mengumpat orang tadi. Itu nang berat benar itu. Nang rajin menangisakan almarhum Guru Haji Seman Mulia adalah masalah tamu ini. Jadi ujarnya tamu nang datang, hai Syekh Abdul Aziz, ulun sekali-kali kada percaya lawan guru si Anun itu. Ujar Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini, kenapa? Ujarnya, ulun sendiri mendengar di majelis Sidin bahwa Sidin berkata, aku paling alim dari seluruh ulama nang ada di Mesir sekarang ini. Wah, sombong benar artinya. Nah itu tah lantaran kata-katanya itu memberi paham sombong, maka ulun kada percaya. Jadi kita nih macam-macam lah. Apabila hati kita sudah jahat, mendengar suara orang, jadinya kita memusuhi lawan nang bersuara tadi. Melihat orang, memusuhi lawan perbuatan orang itu tadi. Karena kitanya belum bersih hati. Seperti nang tadi, muha masih hirang, lalu dicaramin kelihatan hirang. Seperti nang bola senter tadi, kada putih, keluarnya ke sana kada putih. Mudahan rumah tangga ulun, bini ulun nang 3, anak ulun nang 2, das anak ulun saikungannya, marina ulun saikungannya lagi, kemanakan saikung jua. Mudah-mudahan Tuhan nang Maha Kuasa memberi kebersihan hati sarumahan, sehingga kadada di rumah ulun ini saikung-ikung nang melihat aib orang lain sebagai tanda dan bukti sudah bersih hati. Bahkan ulun mendengar pulang orang itu baucap guruah, ujar Sidin, bukan hanya paling alim dari semua ulama di Mesir ini, bahkan paling alim dari seluruh ulama sadunia di zaman ini. Unda nang pak alimnya kan bahaya bana kalau pandar itu, ujar kali. Mbah macam apa Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini menjawab, faqala lahu yahtamilu annahu yuridu annahu a'lamu minhum bizallatihi wa mukhalafatihi. Pertama, kata-katanya itu bujur, tapi maksudnya begini, nang paling alim dari seluruh dunia masalah dosa dan kesalahan dirinya. Ulun nang paling tahu lawan kesalahan ulun daripada guru usul. Sebab banyak kesalahan yang di hati ulun guru usul pada tahu. Jadi ulun paling alim ngarannya dari guru usul, paling alim di bidang dosa-dosa diri sendiri. Itu maksudnya.
Karena nang mendengar pander tadi hatinya kada bagus, sangkannya mengaku pak alimnya seluruh dunia, lalu menunjukkan sombong dan ujub, padahal kada. Nang kedua pahamannya, au bima fi baitihi minal amti'ah, atau maksud perkataannya itu yaitu unda paling alim dari seluruh ulama nang di dunia masalah isi rumah tangga unda, ya kan? Masa orang alim-alim sedunia tahu di isi rumah tangga kita? Karena ada nang di rumah tangga kita itu nang disembunyikan oleh kita. Kalau kitanya tahu benar lawan apa-apa nang disembunyikan dalam rumah. Jadi kalau berdusta orang itu berpandang. Atau nang ketiga, ana a'lamuhum bi badani zaujatihi wa nahwa. Maksudnya aku paling alim saduniaan dengan badan biniku. Nya orang lawan bini, seluruh badan bini nya tahu berapa biji tahi lalat bini nang di belakang, berapa artinya sampai kepada bulu ketiak bininya, inya tahu sebab inya hitung bulu ketiak bininya juga. Jadi ngarannya pak alimnya masalah badan bininya. Nang kaya itu jasidin ikam tah, apabila mendengar pendel orang tah disangka-sangka nang baik. Jangan kaya itu wani memadahkan orang kafir, wani memadahkan orang hubud dunia, wani memadahkan orang sombong dan sebagainya. Jangan kaya itu. Wasammaitu hadhil jumlata biminhatil aqyas fi husnid dhanni binnas, dan telah diberi sedikit tulisan ini dengan nama minhatil aqyas, anugerah daripada orang-orang yang pintar. Fi husnid dhanni binnas, isinya judulnya supaya kita ini menyangka orang lain seberataan bangan sangka nang bagus. Itu judul kitab kan. Karena di dalam sangka nang bagus disitulah letaknya husnul khatimah. Jadi ujar guruku, kitab ini bahasa kita Banjarnya pintu husnul khatimah, pintunya. Wallaha ta'ala as'alu ayyam fa'abiha an-naf'al amima likulli man tala'aha biqalbin salim. Kepada Allah Ta'ala jualah aku memohon, semoga Allah memberikan akan manfaat dengan kitab ini, akan manfaat yang banyak sekali lawan siapapun yang memutolaahi akan kitab ini dengan satu syarat, hatinya percaya lawan menang di kitab sini. Kalau inya membaca kitab ini tapi menentang lawan isi kitab ini, itu kada aku doa akan dapat manfaat. Wa ma taufiqi illa billahil aliyyil azim, alaihi tawakkaltu fi kulli amrin jasim, innahu jawadun karim raufun rahim. Itu jawadun. Di sini ada tasdid, itu jadikan baris sajalah, bukan jawad, bukan jawadun. Dan aku kada kawa jua menyusun kitab ini kecuali pertolongan Allah yang sangat tinggi dan sangat besar. Kepadanya jualah aku berpegang pada setiap perkara yang besar.
karena ia jualah yang sangat pamurah dan mulia, pengasih dan penyayang. Amin. Badan kita bersifat wujud. Badan kita adalah badan kita. Bukan badan kita lain dari wujud kita, bukan wujud kita lain dari badan kita. Maka badan kita atau wujud kita ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Jelas? Apabila seluruh badan kita sudah rahmatnya Allah, maka badan ini berdiam, maka diam itu tambahan rahmat lagi. Apabila badan kita sesudah berdiam bergerak, maka gerak itu tambahan rahmat Allah Ta'ala lagi. Apabila lidah kita babacaan, maka itu tambahan rahmat lagi. Apabila berdiri betul, tambahan rahmat. Rukuk, tambahan rahmat. I'tidal, tambahan rahmat, dan seterusnya. Apabila sudah kita bujur-bujur merasakan bahwa diri kita gerak dan diamnya itu tambahan rahmat, maka di sana kita kada kawa lagi ucap macam-macam, hanya seakan-akan seperti orang nangkalu dan kadang-kadang mencucurkan air mata. Beginikah ya Allah kasih sayangmu kepada hamba ini? Liput kasih sayangmu kepada hamba. Tidak ada salah-salahnya yang lain dari rahmatnya jua ya Allah. Maka sembahyangnya itu enteng karena dianggapnya, diyakinkannya adalah rahmat Allah. Tapi apabila lupa akan diri rahmat Allah, maka timbullah ujub. Apabila timbul ujub, maka merasa gerak dan diam ibadah itu berat dikerjakan. Jadi berat beribadat itu karena masih ujub, memandang diri. Adapun lezat beribadat itu karena sudah memandang semuanya adalah rahmat. Cuma kita ini karena ada nafsu ammarah, ada nafsu lawamah, belum lagi mutmainnah, belum lagi radiyah, belum lagi mardiyah, belum lagi kamilah, belum lagi mukammalah. Nafsu kita ini masih lagi di kelas ammarah. Oleh sebab itu wayah-wayah beribadat tu nyaman, wayah-wayah kada, bahkan tak banyak kada. Wahakal wasiyata. Sekarang kita mulai wasiat ini. Alaikum ayyuhal ikhwan bihusnil dhanni bil muslimin, ay ilzamu husnal dhanni bil muslimin mastata'tum, fa innahu babun kabirun min abwabil khair. Wahai saudara-saudaraku seagama, hendaklah kita bersama-sama malazimi akan hati bersifat memandang orang lain dengan pandangan bagus, atau menyangka orang lain dengan sangka nang bagus, sedapat mungkin, asal orang itu Islam. Karena bahwasanya memandang kebaikan orang Islam sahaja
buta dari memandang kejahatan orang Islam itu adalah seperti pintu yang sangat besar dari segala kebaikan-kebaikan, terutama mati beriman. Waqad rawa Abu Dawud wa hassanahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, husnul dhanni min husnil ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, riwayat Abu Hurairah, ujarnya, bermula tanda-tanda ibadat nang bagus. Sudah jelas, apabila ibadat bagus artinya diterima Tuhan. Jadi kita ambil kesimpulannya aja menurut ujar guru. Tanda ibadat nang diterima Tuhan yaitu nang menghasilkan hati kita tidak lagi melihat aib orang Islam. Kalau masih melihat aib orang Islam walau sedikit, itu tandanya ibadah kita kada diterima oleh Allah. Lebih jelas lagi, wa fi riwayatin min husni ibadatil mar'i husnu dhannihi bin nas. Tanda-tanda ibadat manusia yang bagus yakni diterima Allah, yaitu hatinya melihat kebaikan orang aja, tidak melihat aib orang lagi. Karena Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqul, man ahabba ay yukhtama lahu bi khairin falyuhsin dhannahu bin nas. Ini imam kita, Imam Syafi'i, cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin berkata, barang siapa mencintai dirinya supaya mati beriman, maka hendaklah ia menyangka orang lain dengan sangka yang bagus. Jadi melihat kebaikan orang Islam tandanya mati beriman. Jelas sudah. Nang kita khawatir ini, kita dan orang di rumah kita masih ada nang bersifat buruk sangka lagi. Maka selama ada buruk sangka sedikit saja, maka tandanya bakal mati kada beriman. Oleh sebab itu bahayanya kadang-kadang sarumahan ini melihat sesuatu lalu timbul sangka yang buruk. Nah itu bahayanya di mata. Kadang-kadang mendengar berita dari orang lain lalu hati buruk sangka. Itu ngarannya gara-gara mendengar pander orang. Jadi pander orang, penglihatan mata bisa membuka jalan mati kada beriman. Wa kana Abu Nasrin Bishrun al-Hafi yaqulu, man sarrahu an yaslama falyalzamis sumta wa husnadh dhanni bil khalqi. Ujar Syekh Abu Nasrin Bishr al-Hafi, barang siapa ingin bahwa selamat dirinya dunia akhirat, pertama, jangan banyak omong, ngalih jua lah, ngalih jua nenek. Ya doakanlah ulun serumahan, ulun bini 3 anak 2 dan sanak seikung kemanakan seikung, minantu kemanakan seikung, cucu badua marina seikung. Mudah-mudahan Tuhan yang bersifat kudrat iradat memberikan keselamatan
yaitu pertama kada banyak pander, nang kedua kada melihat aib orang Islam. Wa kana Sayyid Ahmad bin Rifa'i yaqul man iqtafa atharana fi husnid dhanni hajabahu an ru'yatil manaqisil mughirati fil khalqi wa intafa'a bi'ilmihi wa 'amalihi wastaraha minasy syawaghili wa salima minal ghadari wal ghibati wal hasadi wa hasala lahu maqamut tawadhu'il kamili. Barang siapa mengikuti perjalanan kami, yaitu bagus sangkaan kepada semua orang Islam, tidak melihat kesalahan orang Islam, niscaya hati yang demikian mendinding akan orang itu dari melihat keaiban-keaiban orang lain yang merusak pergaulan. Memang kalau kita melihat aib orang lalu kita sarek, nah lalu pergaulan kita lawan orang itu rusak. Lalu berjauh aja lawan orang, karena melihat keburukan orang lalu berjauh aja. Kalau melihat kebaikan orang aja ada berjauh-jauh. Nang kedua, selain daripada kada melihat kejahatan orang lagi, ilmunya walau sedikit bermanfaat, amalnya walau nang wajib aja tapi pahalanya kada bisa dihitung. Ditambah lagi, ia tidak ada beban di pikiran dan di hatinya yang menyebabkan stres. Namun kita melihat aib orang stres, berpikir hendak membagusakan orang. Apakah kita Tuhan berkuasa merubah alam? Lamun kita masih hamba, kada bisi daya merubah alam. Kenapa ada kita berpikir hendak merubah alam? Nah itu. Jadi nang manusia nang paling tidak ada beban pikiran dan hati, manusia nang kada melihat aib orang lain lagi. Selamat pula ia daripada menipu orang. Selamat lagi ia dari mengupat-ngupat orang. Lamun melihat kebaikan orang datang di mana mengupat. Orang nang menyambati orang itu kalau nang dilihatnya keaiban orang, lalu mengesahkan pulang akan orang nang aib tadi ke situ kamari. Dan selamatlah ia daripada sifat iri dengki. Nah jadi jelas, apabila orang buruk sangka, pasti pergaulannya kepada orang merusak-rusak. Nang kedua, walau alim ilmunya kada berberkat, walau pak ibadatnya kada diterima, dan pikirannya hatinya kada bisa tenang di dalam beban nang saling banyakkan parasanya, dan pasti ia mengupat akan orang lain, dan pasti ia mahiri lawan orang lain. Apabila sudah baik sangkanya bujur, selain daripada kada melihat lagi kekurangan orang, dan selain daripada pergaulannya baik dengan orang, selain dari ilmu dan amalnya bermanfaat, dan selain daripada tidak ada beban
selain daripada selamat daripada menipu, mengupat dan hiri dengki, diberi Tuhan lagi tambahan, yaitu dia diberi maqam sifat tawadhu yang 100% sempurna. Wa kana sayyidi Abdul Aziz Ad-Diraini yaqulu man arada al-wujuda kullahu yumidduhu bil khairi falyaj'al nafsahu tahta al-khalqi kullihim fid darajati. Siapa-siapa yang ingin alam semesta ini menjadi pendukung akan inya dengan kebaikan-kebaikan. Siapa hendak didukung alam semesta, semesta alam ma'anjuri kebaikan lawan inya, lamun hendak kaya itu, maka silahkan ia mendudukkan dirinya di bawah dari semua makhluk pada derajat, merasa diri kita paling di bawah dari seluruh alam semesta. Maka itu di rumah tangga aja dulu merasa kita nang paling di bawah dari bini, di bawah dari dangsana, di bawah dari kemanakan, di bawah dari anak, di bawah dari cucu. Perasaan yang rasa seorang itu di bawah, cucu lebih bagus dari aku, lebih bagus dari aku, bini lebih bagus dari aku. Merasa kayak itu sangat sulit, kecuali orang yang sudah dibukakan Allah Ta'ala hatinya melihat akan aib dirinya. Nah, jadi ujar Sidin tadi, siapa hendak alam semesta membantu inya dengan segala kebaikan, maka silahkan dudukkanlah dirimu paling di bawah dari seluruh